Sedicom, ikigo ca Diocese nkuru ya Bujumbura co kumenyesha amakuru. Ese Kristo yomenyekana? Amakuru mu Kirundi mushikirizwa na Sedicom. Ndabaramutse nonge ndabahe n'ikaze mwebwe mwese bakunzi ba Diocese nkuru ya Bujumbura muri aya makuru yo kuva ku igenekezo rya 14 gushika ku igenekezo rya 20 ntwarante. Amakuru mutegurirwa n'ikigo ca Diocese nkuru ya Bujumbura cyo kumenyesha amakuru mukayakurikirana kuri wezi 3 akaburungu Diocese de Bujumbura akaburungu BI no ku murongo wa 93.2 kuri Radio Korombe imisozi ya gatatu kuva isa 12 zo ku mugoroba. Ingingo nkuru ziyagize mu gisata cy'ukwemera tubabwira ingene abakristo bo mu Kanyosha bahimbaje umunsi mukuru w'umuvunyi wa paruwase yabo. Mu gisata c'imibano naho tubabwira ingene indwi y'urukundo tunganijwe muri paruwasi Munanira. Tubafite n'andi makuru idoni mu kanya Gonzalve Ntashimikiro nije ngenda bashikirize musangwe ikaze. Ndasubiye kubaramutsa nongera ndabaha n'ikaze muri aya makuru. Amakuru yacu twahere mu gisata c'ukwemera. Abakristo bo muri paruwase ya Kanyosha barahimbaje umuvunyi wa paruwase yabo Bikira Maria mu vye w'ikigongwe ku munsi w'Imana gerekezo rya 20 ntwarante mu nkuka y'imisa yaherejwe isazine n'igice irongowe na patiri mukuru w'iyo paruwase Patiri Dieudonné Ntamavukiro. Inkuru ya Sercus ndiho kubgayo. Iyo nkuka y'imisa yo guhimbaza umuvunyi wa paruwase Kanyosha yari yitabwe n'abakristo batari bake hamwe na bamwe mu basaserdoti barangurira ubutumwa hafi ya paruwase Kanyosha, ikaba yaherejwe na patiri mukuru w'iyo paruwase Patiri Dieudonné Ntamavukiro. Inyuma y'iyo nkuka y'imisa bamwe mu bakristo bari bitavye ubwo rubanza baragaragaje akanyamuneza bafise. Fisa akanyamuneza ntangere, akanyamuneza kenshi twari turindiranye igishika kuko ari ubwa mbere duhimbaje uwo muvunyi wa paruwase yacu. Uno munsi igituma twashajeje dusanzwe duhimbaza umuvunyi wa paruwase ari we Bikira mu vye w'ikigongwe, habaye ubwa mbere paruwase baho tumuhimbaza. Kwibuka umuvunyi wa paruwase bigutuma wisubirako. Icyo no bahamagarira ni uko bogira inyota bo kumenya ubuzima bw'umuvyeyi wacu Bikira Maria mu vye w'ikigongwe, ico yamaze n'icari kiramara n'ubu. Nayo patiri mukuru wa paruwase Kanyosha Patiri Dieudonné Ntamavukiro yaramenyesheje amamuko y'uwo munsi mukuru wa Bikira Maria mu vye w'ikigongwe n'ingene bawiteguriye gushika bawuhimbaze. Uwo muvyeyi Bikira Maria yiyereka ubwa mbere umutama yitwa Antonio Botta wo mu Butaliyano Isavona hari kwigenekerezo rya 18 ntwarante mu mwaka w'igihumbi n'amajana 536. Igihe rero yamwiyereka ikintu ca mbere yamusavye kuja kwirega, mbere aramutuma no gutumirira abandi guhinduka. Maria rero n'umuvyeyi w'ikigongwe yashatse yuko ico kigongwe tugishira imbere kandi tukagishemeza. Naco gituma mbere muri indwi twari twafasha kanya gakwiye twarazirikanye ingo n'imiryango, turashikirizwa inyigisho zitandukanye kugira ngo dufashe ingo n'imiryango kuvyuka kunaguka, gabo kandi turashikirizwa n'inyigisho yerekeye Bikira Maria umuvyeyi w'ikigongwe. Uwo musaserdoti yagiriye ko asaba abakristo bose ko uwo munsi mukuru batohimbaza mu majambo gusa, ahubwo boshira mu ngiro ubutumwa bwa Bikira Maria umuvyeyi w'ikigongwe. Jeco ndabahamagarira sikindi nuko uguhimbaza uwo muvunyi tobigira mu majambo gusa, twobishira mu ngiro. Ico uwo muvyeyi yaduhamagariye kandi nico yamahamagarira abakristo bose, aho yagiye aribonekeza abo yagiye abonekera bose yabahamagarira guhinduka. Uwo munsi mukuru wa Bikira Maria umuvyeyi w'ikigongwe usanzwe uhimbazwa muri Eklezia ku igenekerezo rya 18 ntwarante buri mwaka, ariko kubera iyo tariki yahuriranye n'umunsi w'imirimo paruwase Kanyosha yahisemo kuwuhimbaza ku munsi w'Imana igenekerezo rya 20 ntwarante kugira ngo abakristo benshi bashobore kuhimbaza uwo munsi mukuru. Mwomenya ko kuva paruwase Kanyosha ishingwa ari rya mbere ihimbaje umuvunyi wayo. Aha twobibutsa kandi ko paruwase yitiriwe Bikira Maria umuvyeyi w'ikigongwe ya Kanyosha yashinzwe na Musenyeri Evariste Ngoyagoye, ico gihe yari umwepiskopi mukuru wa Diocese nkuru ya Bujumbura. Hakaba hari kwigenekerezo rya 19 Nyakanga umwaka wa 2007 iraheza yinjigwa icese kwigenekerezo ry'indwi gitugutu umwaka wa 2007. Sercus ndiho kubgayo kubwa Sedicom. Abahurikiye mu mugwi w'abakozi witiriwe Joseph Mweranda bo mu gisagara ca Bujumbura barahimbaje umuvunyi wabo ku munsi wa gatandatu igerekezo ya 19 ntwarante, bakaba bahuriye mu nkuka y'imisa muri paruwase yitiriwe Mweranda Yohani Batista yo mu
gihosha. Inkuru ya Emmanuel Ndagijimana. Ivyo birori bikaba vyabereye mu nkuka y'imisa yaherejwe na Patiri Aristide. Musiguro yiwe Patiri yaramenyesheje abaraho ko Yozefu Mweranda amaze kumva mu ndoto ijwi ry'umumarayika yaciye atwara Bikira Mariya iwe gutyo bica bimutuma aba Mweranda. Kuri iyo nyigisho yaciye atumirira abaraho kwakira igikorwa Imana yabahaye kugira ngo kizobashikane ku bweranda nitumukurikire. Amaze kuryama agasinzira umumarayika w'Umukama yaramubonekeye aramwereka ko iyo mbanyi ya Bikira Mariya umugenzi wiwe ari ya Mutima Mweranda. Hama Yozefu ayikanguye arakira ubutumwa Umukama yamuhaye. Kanguye Yozefu akora ico umumarayika yari yaramutegetse. Natwe bavukanyi tumaze kwakira aho tubaye ugikorwa turimwo igikorwa Umukama yakiduhaye tukumva ko ari Umukama yakidutoreye uko kirimeze kose tuba turiko turugurura inzira idushikana ku bweranda. Fridolin Nkurunziza asanzwe arongoye umugwi wa Yozefu Mweranda muri Paruwasi Yohani Batista Mweranda aratubwira ubutumwa asanzwe bajejwe tumwumvirize. Umugwi wa Yozefu Mweranda dukora ubutumwa bwinshi bivanye na Paruwasi tuba duherereyemwo ingene iba ishimye kutwikorako canke kudusaba ko tuyifasha ibi canke biriya. Nk'akarorero muri iyi Paruwasi dusanzwe turanguriramo ubutumwa turafasha mu gisata c'abasomyi b'ijambo ry'Imana, turafasha mu bijanye no kwakira abakristu protocole n'ubundi butumwa Paruwasi ibibona ko bikenewe iraduhamagara tukaheza tugafasha uko tuba dushoboye. Tworangiza tubamenyesha ko muri iyo Paruwasi Yohani Batista Mweranda hari hahuriye amaparuwasi 6, ayo nayo akaba ari Paruwasi Yohani Batista Mweranda, Paruwasi Kamenge, Paruwasi Nyakabiga, Paruwasi Katedrale, Paruwasi Kinindo hamwe na Paruwasi Musaga. Emmanuel Ndagijimana, Paruwasi Yohani Batista Mweranda ku bwa Sedikome. Mu ntumbero yo guhimbaza umunsi mukuru w'umuvunyi wabo abari mu mubano Rukristo witiriwe Yozefu Mweranda wo muri Paruwasi Katedrale Regina Mundi baratunganije inyigisho ku mugoroba wo ku munsi wa gatanu igerekezo ya 18 Ntwarante kugira ngo barabire hamwe ubuzima bw'uwo Mweranda bongere bamenye uruhara rwiwe mu buzima bwabo. Inkuru ya Trinide Dusabe. Nkuko basanzwe bahura kwa gatanu gira gatatu wo mu kwezi abari mu mubano witiriwe Mweranda Yozefu wo mu Gasekebuye barahuriye hamwe ku mugoroba wo kugenekerezo ya 18 Ntwarante mu gisabisho kibahuza kugira ngo basengere hamwe bongere bahabwe inyigisho zerekeye umuvunyi wabo. Izo nyigisho bazironkejwe na Furera Uwimana Parfait asanzwe ari mu muryango wa bene Yozefu. Patiri Felix Fupi, patiri mukuru wa Paruwasi Katedrale Regina Mundi, nawe nyene yari yaje kwifatanya nabo banyamubano muri ico gisabisho. Yishimikije ijambo ry'Imana yakuye mu nkuru nziza ya Matayo ikigabane ca mbere kuva ku murongo wa 18 gushika kuri 25. Furera Uwimana Parfait yaribukije abanyamubano kukubaho kwa Yozefu Mweranda kwari mu mugambi w'Imana. Yongera abasaba ko amabarangwa no gukunda ibikorwa be n'igisabisho nkuko vyaranze umuryango Mweranda w'i Nazareti. Patiri Felix Fupi nawe nyene yaragize ico ashikiriza. Nkagira ko ryo ndabashimira kuri rishaka ryo kurondera kumenya umuvunyi wanyu. Ni ikintu gihambaye kuko uyu muntu amumenye niho amukunda, iyo umuntu amumenye niho amuhimbaza neza, iyo amumenye niho amenya n'ingene amwambaza, niho amenya n'ico ashobora kutumarira. Mwibuke ko Yozefu yagizwe umuhagarikizi ndetse w'umuryango Mweranda mugabo w'Ekleziya yose. Mweranda rero mufise sobare wese je nkabashimira kukuntu mwiyumviriye ko mushyiramo inyigisho kuko bizotuma mugira icyo mufatira mu gusenga, icyo mufatira ko mu kumwambaza, kandi ndibaza yuko igihe cyose mukoranye kumwibagira vyovyo nigira ngo ntivyoshoboka. Nikaraha Valcade umukuru wo mubano yarakengurukiye Patiri Felix Fupi ku iteka yabateye ryo kuza kwifatanya nawo mu gisabisho. Yarakengurukiye kandi n'abafurera bari mu muryango wa bene Yozefu baje kwifatanya nabo kuri uwo munsi be no kunyigisho babaronkeje. Aho twamenyesha ko uwo mubano witiriwe Mweranda Yozefu ari uwaboneye izuba iyindi mibano iri muri Paruwasi Katedrale Regina Mundi. Trinide Dusabe, Paruwasi Katedrale Regina Mundi ku bwa Sedicom. Dutandukire igisata c'imibano. Nkuko biri mu ndinganizo ya Ekleziya mu ndwi ya gatatu y'Ikarema hama hatunganywa indwi y'urukundo. Muri Paruwasi Munanira, Methode Sindayigaya ari mu bakristo barongoye ubutumwa bwa Caritas. Kuri mikro ya Godier Kanyegeri atwiganira ingene iyo ndwi itunganijwe. Indwi y'urukundo ni indwi itunganywa na Ekleziya Katolika mu Ikarema, aho muri ico gihe umukristo wese atumirirwa mu kugaragaza urukundo rwiwe afise gufasha guterera
ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gufasha aboro. Muri iyo ndwi abarongoye Caritas baraja hamwe bakayitunganya neza, maze icyo gikorwa gitangura kubera mu mibano, aho abanyamibano begeranya mu bakristu icyo umwe wese yashoboye kuronka kikaja ku masekirisare, amasekirisare nayo akayikuraho ikaja ku paruwasi, maze paruwasi nayo ikavyegeranya ikabitunganya neza, uburyo bwabonetse bwose bukaca buja muri diocese. Nka muri paruwasi yacu igikunze gutangwa muri no minsi mu gihe cy'ikarema kenshi kubara mu kwezi kwa gatatu haboneka cyane intete n'ivyambagwa biraboneka n'amafaranga. Abanyeshure bo kwishure mu vyeyi w'Ikigongwe mu mfunyafunyo mami hamwe n'ishure mpuzamakungu ry'Ibujumbura Lycée International de Bujumbura ari muri Paroisse Cathedrale Jinamundi bararanguye igikorwa cy'urukundo ku munsi wa gatandatu bigenekezo rya 19 ntwarante ku bitaro vyitiriwe umuganwa Karori hamwe n'ibitaro vyitiriwe umwami Karede. Inkoya Elvis Ndayiziga. Nkuko eklezia ibidusaba mu gihe nk'iki cy'ikarema ari gihe cyo kwisubirako mu gusabikanya mu bikorwa vy'urukundo. Ni muri iyo ntumbero abanyeshuri bo kwishuri ryitiriwe umuvyeyi w'Ikigongwe benshi bazi ku izina mami baramutse baja gukora ibikorwa vy'urukundo ku bitaro vyitiriwe umuganwa Karori byo mu Buyenzi. Bakaba bari bagiye bitwaje agakemanyi kagizwe n'imfungurwa n'ivyambagwa, bongera kandi bararihira amahera y'imiti umugwayi. Abanyeshuri nabo kwishuri mpuzamakungu ry'Ibujumbura École Internationale de Bujumbura ivyo bikorwa babiranguriye ku bitaro vyitiriwe umwami Karede. Nabo nyene bakaba bari bitwaje imfashanyo igizwe n'imfungurwa n'ivyambagwa. Barongeye bararihira amahera y'ibitaro abagwayi batatu. Muri bo harimwo umwana w'umunyeshuri byari byanse ko bataha kandi bakize ku kubura ubwo buryo. Twaregerewe muri abo bagabanye iyo mfashanyo. Yarashimiye cyane abo bana n'abavyeyi babo, arongera arabatera kamo ko bobandanya bagira uwo mutima w'urukundo. Itumwumvirize. Nukuri nashimye Imana ibarezage kandi bongera umugisha. Nuko boze baragira umutima w'urukundo nk'uko baze barafasha n'abandi. Twaregereye kandi umunyeshuri umwe muri abo Pacifique Ingabire yaratubwiye ico baje gukora kuri ivyo bitaro, ko baje gufasha abagowe, ko binezereza gufasha abandi. Arongera ati gufasha abandi bitanga umugisha. Biraneze kweri gufasha abandi. Ikigo ndakora ni kubera mfashije abandi nanje baniko ntegura kazoza k'imbere nanje haraho no shikirwa n'ingorane bakamfasha. Nakaye kamotera Burundi gwaruka nkawe udakora ibikorwa byo kumva. No babwira yuko gufasha abandi vyongereza imigisha, bo kwijukira gufasha abandi bantu kuko iyo ufashije ntubugize nawe uzogera igihe ufashwe n'abatakuzi kuko nawe ufashije abutazi. Fasha mwayi hawe n'abavyeyi. Yego. Iyo babwira abandi bavyeyi badafise umutima w'urukundo. Iyo umwana abwiye ati mufashe abandi bantu yuko mwokwijukira kubaha ibyo gufasha kuko nawe iyo ufashije nawe imigishira gushikiye. Ko bamenyesha ko ivyo bikorwa vyama bitunganwa buri mwaka na cyane cyane mu gihe cy'ikarema, bikaba bitunganwa no mubikira yigisha ijambo ry'Imana muri ayo mashuri, mubikira Louise Tabalo afadikanije n'abayobozi b'ayo mashuri. Elvis Ndayiziga, Cathedrale Jinamundi ku bwa Sedicom. Umugwi w'igihugu cy'u Burundi ujejwe kurondera kuri no kunywanisha abarundi CVR userukiwe n'umukuru wabo Ambassadeur Pierre Claver Ndayicariye kuwa gatanu igenekezo rya 18 ntwarante waratunganije ikiganiro ku banyeshuri n'abigisha bo muri kaminuza y'u Burundi. Ico kiganiro cyabereye mu kigo c'iyo kaminuza kiri ku Mutanga. Inkuru ya Michel Nibitanga. Umukuru wo mugwi CVR Ambassadeur Pierre Claver Ndayicariye imbere abanyeshuri muri kaminuza y'u Burundi bari kumwe n'abajejwe inyigisho muri iyo kaminuza n'abarongozi babo yarabashikije ikiganiro aho bamenyeshaho ibikorwa vyo mugwi bigeze bende bigisigaye kurangurwa n'uwo mugwi. Karabaye n'akaryo ko gushikiriza ico abantu baba baramenya nk'ukuri uwo mugwi umaze kumenya mu matohoza wagize ku vyabaye muri kahise gafatiye ku njyane abarundi baciyemwo, ico ukumenya uko kuri bifasha igihugu bene uko mu makaminuza bo kwitegurira kwakira mu nyigisho zihatangirwa bishasha bizo vyahinyanyuwe hisunzwe ivyo mugwi uzo warashize habona kuri kahise ku Burundi kahise ngo atahandi kari bwavugwe ku njyane abarundi baciyemwo. Bumviriza Ambassadeur Pierre Claver Ndayicariye natubwira icatumye muri uwo mugwi CVR arongoye bagendera ikigo ca kaminuza y'u Burundi. Waje kubamenyesha ubutumwa igihugu cadushinze, ubutumwa bwo kurondera ukuri kuri kahise kazingamitse igihugu cacu, ukuri kofasha abarundi gusubiza hamwe. Waje kandi kubamenyesha ingene turiko turakora n'ivyo tumaze gushikako. Harabonetse rero ukuri bitari kuzwi twanyegejwe kandi biriko turegeranya bizofasha kwandika akahise abarundi benshi twovuga ko bazogerageza guhurirako n'abanyamahanga ndetse
s'abarundi. Aha rero abanyeshure muri kaminuza twaje kubafasha kugira bumve ivyo Uburundi bwaciyemwo, bigatuma Urundi bwama bugoyagoya mu vyerekeye amahoro, bukaba mw'izinguzingu y'ubwicanyi. Twababwiye tuti nimwe muzorongora igihugu ejo, nimwitegure, mutegure imitima, mukunda ukuri, mukunda amahoro, kugira ejo nimwarongora igihugu ntimuzotware igihugu nk'uko bajya bakuru bacu batwaye igihugu akahise ntikazosubire kugaruka. Kandi ntihagire umuntu azira ibyo atakoze cyangwa umwana yitirigwe ibyo se yakoze, kuko se agiye kubikora uwo mwana ntiyari bwavuke, niba yari yavutse naho ntiyamuhaniye. Bamwe mu banyeshure twayaze baratwiganiye uko bakiriye ico kiganiro, bongera banashikiriza intererano zabo ku kuntu mu CVR wovyifatamwo neza ngo ibikorwa vyabo bizoshobore koko gushika ku kunywanisha abarundi mu buryo burama. Uyu mugwi naho ramera nk'uwo kritika bukebuke, nabona yuko umenga uri kurazura kaboze. Uyu mugwi utobigarukeza hanye ahubwo wobandanye komeza zoca bifasha no gushira hamwe abantu kugira ngo nabo basubize hamwe abari bafise vyiyumviro bitandukanye, babishira hamwe babone ukuri kose, hanyuma no kuba barinaniranira bije mu ngiro, dushobore kubaka igihugu ciza n'abandi bazoza bose bazokwamamenya ati harabaye ntirikabe. Nka twebwe abanyeshure twagiye twiga akahise ku Burundi, ariko muriko ntabwo twigeze tubona ivyo batweretse uyu munsi. Nk'ivyo tubonye rero uyu munsi biraduha inyigisho z'ukungene dushobora kubana natwe nk'ugwaruka hagati yacu, eka mbere no mu miryango. Ibi bikorwa katwigisha kubana neza n'abandi atabwoko atamacakubiri. Gushika ubu ibikorwa bimaze kurangurwa n'uwo mugwi nivyo ku mabi yabaye mu myaka ya 72, ubu vuba naho ivyimirije nivyo kubwicanyi bwabaye mu mwaka wa 1988 bwiswe ubwa Ntega na Marangara, biheze hazoca hatandukirwa ivyo kubwimo bwabaye mu mwaka wa 1993 kubandanya gushika mu mwaka wa 2008 aho umugwi wa nyuma mu mugwi aho rigwanya leta wamenyesha ko uhagaritse intambara. Michel Nibitanga mu ihwaniro ry'umugwi CVR ku banyeshure muri kaminuza y'u Burundi ryabereye ku Mutanga Sud ku bwa Sedicom. Tuje mu gisata c'inyigisho. Mu ntumbero kwitegurira neza umunsi mukuru wa Pasika muri Paroisse Cathedrale Jinamundi haratunganijwe amafungo y'ikarema ku migwi itandukanye ku magerekezo ya 17 na 20 ntwarante. Inkuru ya Beni Haul Njejimana. Aya mafungo y'ikarema yatanguye ku munsi wa gatatu aho hari hategekanijwe amafungo ku bakozi bo mu nzu n'abanyezamu bose ku civugo kigira giti umuryango niki, agaciro k'umuryango n'ikibanza c'ijambo ry'Imana mu muryango. Aya mafungo akaba yagirishijwe na Patiri mukuru wa Paroisse Felix asanzwe ajejwe ubutumwa bw'ingo n'imiryango ku rwego rwa diocese nkuru ya Bujumbura. Mu nyigisho yatanze yatumiriye abaraho guhurumbira gusoma ijambo ry'Imana kuko ari ryo shingiro ry'umuryango no kwitwararika imiryango yawo neza kuri ba serugo baraho. Ku munsi w'Imana naho hatunganijwe amafungo y'abaririmbira Imana bose kuri Paroisse Cathedrale Jinamundi. Mu nyigisho yatanzwe na Patiri Jean Marie Shadrack Nduwimana agira ati imisi 40 n'amajoro 40 bisigura iki? Mbega iyo misi 40 n'amajoro 40 bisigura iki? Bisigura mu mwanya nuvuga nti nakakanya natwe tugira tumarane n'umukama, nakakanya tugira tumare turi imbere y'umukama aho tumwereka ubuzima bwacu, ubutumwa bwacu, ivyo ariko araduhamagarira, ivyo yifuza ko tworangura. Iyo misi 40 Musa ntiyayimaze akora umurango mwijoro hamakitahira. Mu yandi majambo ntiyamaze imisi 40 akora ivyo umukama yamubwiye canke ico umukama yamutegetse, hama mu nyuma ngo acasubira mu byo yari yibereyemo. Ihibambeho Musa yari muri ivyo nyene iyo misi 40 n'amajoro 40 tumvikana yuko nta kanya na gatoya ko kuruhuka yari afise, umwanya wose yaba hari ari kumwe n'Imana. Ni naco natwebwe nk'abaririmbira Imana duhamagariwe kugira. Ntiduhamagariwe kumara imisi 40 kubaberanda turi mu ngoro y'Imana, tumaze gushika muhera tugatangura gusana babandi. Ihibambeho duhamagariwe kumara iyo misi 40 turi kumwe n'umukama n'amajoro 40 turi kumwe n'umukama. Vyumvikane ko ubweranda tuba tusayangana turi hajya mu ngoro y'Imana, ni nako duheza tugatahana. Yarongeye abwira abaraho ko kuririmbira Imana ari ubutumwa tarakazi ko babwirizwa kuburangura bagakurikiza n'ibisabwa byose kugira ngo Yesu aboneke muri bo, atari kugira biyerekane bo nyene. Ivyo duhejeje kuba mu ngoro y'Imana, ivyo duhejeje kuba mu nkuru nziza, ivyo duhejeje kuba mu iyo nkuka y'imisa, ni tugende tuje kuba mu muhira nyene, ni tugende tuje kubandanya iyo nkuka tuyibandanyiriza muhira uko twari dutekanye, uko twari mu Mana, uko twari twumva umenga turi muri mwemu
no muhira no mubaza kutubona no mu kibano cacu no mu bavukanyi bacu bazi kubona ko dukayangana ubwo bwiza bw'umukama. Yatumiriye abaririnzi guhinduka bakava muri ivyo bibaboshe ngo barangure neza ubutumwa batorewe. Ngo bamenyesha ko ayo mafungo azobandanya ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 26 muri uku kwezi nyene kwa ntwarane hategekanijwe amafungo ku baskuti bose guhera isaha 2 zo mu gitondo ku muhingamo nawe akazoba amafungo ku bakorezi bose igihe c'isaha 8 n'igice. Benir Hahorinjejimana, Paroisse Cathedrale Regina Mundi ku bwa Sedicom. Umunsi wa gatanu igerekezo rya 18 ntwarante muri Paroisse yitiriwe Umweranda Stefano mu bwibutsamana bw'igipolisi cy'u Burundi iri mu Kanyosha harasozerewe indwi yaheruwe kumenyesha inkuru nziza yari yatanguye ku munsi wa kabiri igenekezo rya 13 ntwarante. Inkuru Eraste kubw'Imana. Paroisse iri mu bumwe n'umugwi w'abanaguye muri Mutima Mweranda baratunganije indwi yo kumenyesha inkuru nziza yatangiye ku munsi wa kabiri igenekezo rya 15 ntwarante irangira igenekerezo rya 18 ntwarante aho yari ifise icivugo nyamukuru ngo humurana yatsinze isi. Izo nyigisho zikaba zitabiriwe n'abakristo batari bake. Izo nyigisho zasozerewe n'inkuka ya misa yo kubohoka yahereje na Nyakwatire Emmanuel Nkengurutse asanzwe arangurira ubutumwa muri Paroisse yitiriwe Umweranda Mama Teresa w'Ikarukuta yo mu Ruziba. Abakristo batari bake bakaba barabohotse ku mutima no ku mubiri. Twashoboye kwegera ubusanzwe arongoye inama ntunganya butumwa muri Paroisse arashaka kutubwira ingene bashoboye kubitegura namwe mu bumwe na Renouveau Charismatique muri iyo Paroisse. Tumwumvirize. Inyigisho zateguwe za evangelisation muri iyi minsi twabaye kumwe n'umukama twarashoboye gukorera mu bumwe hamwe nabo muri Renouveau Charismatique nabo muri coordination. Twarabonye ivyamwa koko turabona ko Paroisse hari intambwe yateye aho Paroisse yacu abitabira inyigisho nk'izo biyongereye ku rugero rushimishije. Imisa yo gusabira abagwayi nayo yaje koko yerekana ko abakristo tunyotewe guhura na Yezu mu bumwe kandi twarakize barashoboye kubohoka tukengurukira umukama. Twashoboye kwegera n'umwe mu bakurikiranye izo nyigisho aratubwira ingene vyagenze. Twarahimbawe cyane n'inyigisho bagiye batwigisha guhera ku munsi wa mbere turahimbagwa ku munsi ugira kabiri ku nyigisho na cane yatubwira ko ingoma za Yezu arizo zadukijije. Twashoboye kubohoka cyane turihweza turumva n'ubabare Yezu yagize kugira ngo dukundwe na twarasubiye kumva urukundo dukundwa n'umukama kandi twafashijwe cyane n'inkuka ya misa yabaye kuri uyu munsi yo kubohoka aho benshi twabohote twakize twabonye ubunenahazwa bw'Imana. Vy'ukuri izi nyigisho zadukuye ahandi hantu kubw'Imana yahase. Paroisse Stefano Mweranda mu kambi y'igipolisi ku bwa Sedicom. Ku munsi wa kane igenekerezo rya 17 ntwarante muri Paroisse Kivoga harasozerewe inyigisho ku basore n'inkumi bashimanye. Inkuru ya Donatien Tuyisabe. Mu gisata c'ubutumwa bw'ingo n'imiryango Paroisse Kivoga iratunganiriza inyigisho zibanze ku basore n'inkumi bari mu rugendo rwo gushimana imbere yuko binjira mu nyigisho nyezina. Ni mu ntumbero yo gukinga amatati hagati y'abubakanye kuko ava hanini kuba batavuganye ukuri mu gihe cyo kureshanya. Aho hari kuri uyu wa kane igenekerezo rya 17 ntwarante aho abasore n'inkumi bari mu rugendo rwo gushimana bariko barasozera izo nyigisho. Baciye mu izo nyigisho bahamenyera kubwizanya ukuri, kumenyana bikwiye no gutegura imanza neza badasesaguye nk'uko tubishikirizwa n'umwe mu basore baraho Irakoze Jean Claude. Akamaro nazibonye mu mwizo nyigisho ntarazizamwo hari ibintu byinshi ntabwira umusheri wanje mugabo maze kuziziramwo hari byinshi twaciye tuza turungunganya. Ubu ibintu byose ndayimubwiza ukuri nta kintu ushobora kumuhisha. Twarize n'ibintu bitatu shimikiro byo mwizo nyigisho twajemwo. Icambere ni kubwizanya ukuri, kumenyana muri byose no gutegura urubanza neza. Nibitanga Claudine nawe ngo izo nyigisho zatumye atahura ico umugabo wiwe akunda ukuntu azomwakira mu rugo bagiye gushinga. Jewe naratahuye kugiza ukuri uwo tuzokubakana, naratahuye yuko ntazoza ndamubesha mu byo nzoba mfise canke no mu byo azoba afise atazoza arambesha. Hama akamaro kizi nyigisho naratahuye gose ukuntu tuzobana ico umusheri wanje akunda namaze kugitahura. Inama nigiriye mu rugo nzoshinga nzobwira umugabo wanje twumvikane dufate nk'umugambi akeneye kupanga tuwumvikanireko hama tuwupange ugende neza hama nanje ari ico mbona kitagenda neza inze ndamubwira ikintu kigenda neza hama nawe ntahura. Twaregereye kandi umwe mu bigisha abafasha mu izo nyigisho umushinga ntaye kubw'Imana Alex turamubaza ico izo nyigisho zishimikiyeko itandukaniro ku baciye mu izo nyigisho n'abataziciyemo. Izo nyigisho turashimikira cyane ku bintu bigera kuri 4. Icambere nuko duhera ku ijambo ry'Imana dukura mu gitabo c'amamuko cyane ku kigabane ca 2 niho dusoma ingene Imana yateguye urugo rwa mbere aho mu kurema abantu yabanje kubategurira ibizobabeshaho. Rero iryo jambo ry'Imana tumaze kugisunga riraheza rigafasha abari muri urwo rugendo. Ibindi dushimikira ko ni
ikijanye no kumenyana bihagije, ikindi ni kubwizanya ukuri, ikigira kane ni ikijanye no gutunganya neza urubanza hatabaye gusesagura. Kuko abaciye mwizi nyigisho baraheza bagahindura aho baba barabeshanye bakabwizanya ukuri, aho usanga umwe atarazi neza mugenzi we ugasanga baramenyanye, ariko abataciye mwizi nyigisho usanga inyuma y'amezi makenya ari induru zivuga mu rugo bivanye n'ingene baba barahendanye mu kureshanya, gaca usanga no mu kibano nakajagari gusa. Rero ico turabona ko itandukaniro ari rinini cane, kuko usanga abataba baraciye mwizi nyigisho benshi usanga bariko baracikirana, ariko aba baciye mwizi nyigisho baraheza bakabona ingene botegura neza urubanza bitabagoye na gato. Tubamenyeshe kandi ko abasore n'inkumi bari mu rugendo rwo gushimana bangana 192. Izo nyigisho bazikamara amezi 3 ku bwa Sedicom. Donatien Tuyisabe, Paroisse Kivoga. Tuje mu gisata c'ubutumwa. Abakristo bari mu muhare wa Saveri, igisata c'abakuze Ixa, Inode Xaveri Adirte bo muri Vicaria ya Saint Michel bari mu nama ku munsi w'Imana igenekezo rya 20 ntwarante muri Paroisse ya Ruziba. Inkuru ya Noel buntu bw'Imana. Iyo nama yatangwa nyuma y'inkuka y'imisa ya kabiri aho muri Paroisse ya Ruziba mu nyubako z'amanama z'iyo Paroisse, ikaba yarirongowe n'umusuku w'abasaveri bakuze Ixa muri Vicaria ya Saint Michel Jean Baptiste Ndayiragije. Ikaba yari itumiwemwo kandi abasuku bose bo mu gisata c'abakuze mu Paroisse yose agize Vicaria ya Saint Michel. Mu vyihwejwe muri iyo nama barabiye hamwe muri rusange ubuzima bw'umuhari n'ingene butunganijwe nuko bukora. Kuri ico kibazo abari aho bari bitavye iyo nama barashikije intambamizi zitandukanye ku maparuwase imwe uko yari yaserukiwe. Basanze hari utunenge twinshi tuhari na cane cane ku maparuwase ari hagati mu gisagara ca Bujumbura, aho ngo ni mu gihe urwaruka rwaho rutitaho ubutumwa bw'umuhari. Uyu rero akaba ari umwe mu bo twayaze tubwira uko bimeze. Rero intambamye tubona muri iyo paruwase nuko abana baho bazanana gusenga n'abavyeyi bakaza babazanye, hama tudasanzwe uwo muvyeyi ari muri uwo mugwe w'ubutumwa canke mu muhari uca usanga umwana aciye ataha. Rero intambamye tugira niyo yuko abana canke abavyeyi batabaturungikira, usanga binagoye n'ubwo wo mwishinga ngo uze uraja kumutora usanga bikugoye. Ico twosaba canke tugatumirira abavyeyi bafise abana nuko bamenyesha bakabakundisha imihari mito mito, bakaza barabarungika canke bakavuga bati tuzoza kubatora nkuko no mu yindi migwi nk'abakorezi babigira. Iyo nama rero irangiye twaregereye umusuku w'abasaveri bakuze muri Vicaria ya Saint Michel Jean Baptiste Ndayiragije aha tubwira intumbero y'iyo nama. Ico ino nama ifashije ubwa mbere nuko habayemo kumenyana, ko yabaye inama ya mbere guhera jewe nshinzwe ayo mabanga, ndetse biboneka yuko guhera Vicaria Saint Michel baye hari ya mbere kubera ko nta ndongozi zarabayeho muri Vicaria Saint Michel. Harimo bimwe twabonye twavuganye bizodufasha ku gutunganya ubutumwa bwo hanyuma, ndetse mu maparuwase turongoye n'amaparuwase 8 be n'amaomoneri 2, omoneri militaire na interuniversitaire. Jean Pierre Nzobandora umusuku w'umuhari w'abasaveri bakuze aha muri Paroisse ya Ruziba nawe yaratubwiye uko yavyakiriye kubona inama nk'iyo yabereye muri Paroisse ya Ruziba, ashikiriza nawe nyine intambamyi zimwe uko abibona. Bavyakiriye neza cyane kubona komite Vicaria nshasha tamwe kuri inama ngaha muri Paroisse yacu, kandi kabone na Paroisse nshasha babinezerewe cyane gose. Twebwe muri Paroisse wacu hari ugoyagoya yakora aho gufatiye ku kuntu abamambre batitaba neza, hariho n'abamambre baba bari muri groupe bashimye kuduga muri antenne, hama hakaba n'abari muri antenne bakaca badebukirwa batabona abantu bahasanze, bakaca bumva badebukiwe bigatuma bata ukwizera ugahura keshi bahivye n'umuhari. Mumenya ko muri iyo nama hari haserukiye Paroisse 6 kuri Paroisse 8 zigize Vicaria ya Saint Michel. Noel buntu bw'Imana abaserutse ku Sedicom. Mu ntumbero yo kurabira hamwe ingene ubuzima bw'umuhari wa Kiro bwifashe muri Paroisse Karinzi, abarongoye uwo muhari ku mashuri tabariro agize iyo Paroisse barakoraniye mu nama ku munsi wa gatandatu igenekezo rya 19 ntwarante. Inkuru ya Jean Claude Nibitanga. Inama y'uwo munsi yatangujwe no kuzirikana ijambo ry'Imana ryavuye mu Bikorenti ba kabiri ikigabane ca 11 akarongo ka mbere gushika ku 15, aho warisomye yabwiye abaraho ko shetani yama yajuragije indongozi ikabakoresha kutariko bigatuma ubutumwa taranguka neza. Yabandanije babwira ati ibikorwa byose dukora byaba bibi byaba byiza uzobironkera impera. Kuzirikana ijambo ry'Imana biheze kizigenza ku rwego rwa Paroisse Odifaxe nta kiruta Imana yaciye abwira abaraho ivyo biga. Ahanini kwabaye kurabira hamwe uko uyo muhari wifashe muri Paroisse yose. Kuri ico babonye ko hari utunenge tutari duke dutuma umuhari ucumbagira. Baciye bigira hamwe ivyo bagiye gukora kugira ngo habe
impinduka. Baciye bibukanya ko icambere kiranga umukiro ari ugusenga kuko igisabisho ari nkenerwa mu buzima bwa misi yose bw'umukristo. Korangiza tubamenyesha ko iyo nama yari yitabwe n'indongozi zaje ziva ku mashuri 5 aho dusanga uyo muhari wa kiro muri Paruwasi Karinzi ariyo Gasenyi, Nyamuzi, Gaseru, Muhigira na Buhama. Ku bwa Sedikome Paruwasi Karinzi, Jean Claude Nibitanga. Ni kuri iyo nkuru duciye dusozerera ko amakuru twariko turabashikiriza. Ndabashimire mwebwe mwese mwariko muradutega abiri. Shimire kandi na bagenzanje bafashije kuyatorokanya. Murakoze. Gonzalve ntashimikiro, nje nako ndabashikiriza. Imana ibahezagire.